Aitoki taa aitoomon tena kitesheni ang Olaikooni kiimaki imbaak naipirta enkutuk ang. Najo ashe oleng najoki karibu naitoomon toonkaik pokira are najoki karibu peyie kipwo ake dukuya kinteng'en ate imbaak naipirta orkwaak lang wenkutuk ang. Tenaa erishata e dukuya igira aing'orr ena video naomon ajoki iyie oing'orita, naomon ajoki isabskraiba peyie kitum naake ashom dukuya tenebo kinteng'en ate naa ninkilikwanu dii imbaak naaba enaa iniyieu ninkilikwanu. Ore ena kutuk ang naa enkutuk sidai, naa enkutuk namelok naa ina peyie kijo emaiteng'ena dii ate. Naa ina pee atupukuo ajo aisidai tenikiro naa aisidai dii teniking'arr nikinkilikwana imbaak naaba enaa inaata naaji oltung'ani araki inkikilikwanat niata. Edol oshi kulikae tung'anak enkutuk enye nedol enaa idimayu naa idol duo oltung'ani oiro kimaasai netiu enaa oltung'ani leme, leitu isuma ashu leitu elo sukuul ashu oltung'ani otii siadi kake mee neija etiu. Ore ena kutuk ang naa enkutuk sidai. Naa enaa enajo oshiake iltung'anak nchere, ore oltung'ani oiturraa orkwaak lenye naa orrindik. Naa aisidai pemikiaku irrindiki ajo siinanu naa peekiyiolou aajo ore orkwaak, ore orng'ejep naa teine oshi iteru oltung'ani aimin. Idol ake teneimin orng'ejep niteru oltung'ani aimin teine. Eeta imbaak nayieu ake nekiimaki duake pee kidol doi tenaa kesipa ekiyiolo dii oshi ena kutuk. Ore enedukuya naa eeta oshiake duo imbaak ederr irmaasai naajokino ninche maate. Naa ore oltung'ani, keya nejokini oltung'ani duo teneipimi oltung'ani neyiolouni doi tenaa koltung'ani odup enkutuk, nining ejokini likae tung'ani eji miworr ormalambu olawuo. Ore ormalambu naa ore ina naa enkutuk nemedup iltung'anak lekuna olong'i. Nchere miworr ormalambu olawuo. Ore olawuo naa olchani naa nija siininye etiu ormalambu. Neeku oltung'ani duo oipimi eng'eno enye aadol aajo oltung'ani ng'en oidim atooro imbaak are naajo matanyaanyuka. Neitokini sii aajo eji miworr eliyio o bata. Ore eliyio naa enakata duake enoshi kata eton oltung'ani openy nenya naa eliyio ilo tung'ani amu aisilig ake ajo iyiololo ajo nyoo eji eliyio. Ore naa bata naa enkata nanyamal enkop, enkata naatae olarrabal ashu enkata naatae ake duo enyamali eina pukunoto. Neji miworr eliyio o bata. Nitoki sii kulikae aajo eji miworr morlo o ng'ony. Miworr emorlo weng'ony amu kejo matanyaanyuka kake kepaasha naake. Neeku nena oshi intokiting duo naipimieki oltung'ani ajo siinanu naa piilotu aitereu aipimie naaji oltung'ani odup enkutuk. Naa aisidai dii tenikiro nikidup ena kutuk. Neitokini aajo eji emiworr doi mukutio o nkishu olasurai? Negolu taa inakata. Mukutio o nkishu olasurai. Neeku keyieu ake naa matejo dii matujurr ena kutuk ayiolou amu tenikijokini naaji miworr mukutio o nkishu olasurai naa ore mukutio naa ijo duo intokiting naijo nkujit kake kejo matanyaanyuka. Mukutio o nkishu olasurai. Neji emiworr doi, miworr orr ose? Ajo siinanu naa ore orr ose naa kejo taadii matanyaanyuka kake kepaasha naake. Neeku nipimieki iltung'anak imbaak naijo nena. Miworr orr ose? Nipimieki naa naai iltung'anak, oltung'ani taaduo odup naa kimaasai naa oltung'ani odup enkutuk. Nintoki ake aitoki adol nikintokini naaji aajoki ajo siinanu naa piilotu aitereu eji miworr kirori maa oo. Negolu taa inakata. Miworr kirori maa oo. Enkutuk taa dii ina e kimaasai nelelek naaji ake edol oltung'ani nedol enaa kentoki nagol oleng amu medup naa iltung'anak ake mee pooki tung'ani ojo adup inkirorot naijo nena. Eji miworr kirori maa oo. Eisidai mairoro doi nikiyiolou, nikinteng'ena, nikinkilikuana amu ore ena kutuk tenikiyiolou, ore oltung'ani odup enkutuk naa ore ninye pee kirorie ajo siinanu naa piilotu alo aitereu naa ining ake ajo kemelok ilo tung'ani enkutuk amu keetae oshi enkiroroto naji tenkutuk oolashumpa, eji teniyieu nirorie oltung'ani dukuya indamunot, irorie enkutuk naning', enkutuk naning. Kake teniyieu nirorie oltung'ani oltau, irorie enkutuk enye, enkutuk e ng'otonye. Neeku ore pee iyieu nirorie oltung'ani mekitoning'o nikisipu naa ina dii oshi piidol aa ore isiasani keyaki niro kiswahili enakata irorie intumoritin kake ore ake pee iko inji enakata etaa kiidip ajo siinanu naa piilotu alo aitereu nining eitoki airo enda kutuk naning iltung'anak. Neeku ninye taa eisidai tenikiyiolou nena baa. Naa ayieu najoki intae nchere ejo naadii irmaasai meishaa elukunya nabo eng'eno. Meishaa elukunya nabo eng'eno. Nemeiborr sii doi eng'eno elukunya, meiborr eng'eno elukunya. Ore te video natulusoyie naimaka ng'ole imbaak ajo siinanu naa enaa irubat osesen, nekiimaki ng'ole endukuya netii ng'ole intokiting natogiroyie penyo kake nadol ajo sidain tenashoroo tenakata. Kiimakita ng'ole enkiok ajo siinanu naa, naa ore enkiok najoki ng'ole intae keji enkiok naa keji enkaluena tenkarna e atwa e kimaasai naa keji sii doi ening'et, ening'et. Naa keitokini aajo emaroroi. Neji naa maroro nkiyiaa pokira are, maroro neji ining'eta. Naa ore teniing'urr atwa nkiyiaa naa keetae intukurrut neetae kule enkiok. Keetae kule enkiok. Naa ore kule enkiok naa atwa naa tukul atwa atwa enkiok. Ore sii piintoki aing'uraa ilala naa keji irometa. Keji, kejo irmaasai ilala teniro duo atwa enkutuk e kimaasai duo ena naikoni inji penyo, keji irometa. Neji sii dii ilnyaalisho, keji ilnyaalisho ilala ajo siinanu naa piilotu alo aitereu. Nikitejo ng'ole keetae ilala le kishaa, keetae ilala le kishaa naa ore ilala le kishaa naa kulo oshi otii ene. Kulo ala aare, etii obo ene netii likae ene naa ninche oshi eji, ninche oshi eji ajo siinanu naa piilotu alo aitereu ile kishaa. Neeku maape dukuya kinteng'ena, maape dukuya kiyiolou dii ena kutuk. Maape dukuya, inkilikwanu dii naaji embae niata amu eeta imbaak kumok oleng nikipwonu ayiolou. Naa ore taata entoki nang'as ayieu neyiolou oltung'ani pookin, ore taadoi kuna baak naa kayiolo ajo iyiololo kake etii naa iltung'anak lemeyiolo amu ore taata eletulet lena rishata nemeyiolo kuna baak. Meyiolo ninche imbaak kumok niyiololo ntae. Meyiolo kuna baak niyiololo ntae. Naa ina peyie atejo kaitaiki keon naimaki imbaak ajo siinanu naa piilotu alo aitereu naidimayu ajo siinanu naa naidim siinanu atolimu enaa ina natiaka ntae meishaa naadoi elukunya nabo eng'eno. Matang'arr ore sii doi eniyiolo iyie niindim ake atejo. Amu eetae inkera natii isukuulini, nebulu kulie tolduka, nebulu doi ninye toonkang'itie netaa kiswahili eirori taata nedol iltung'anak enaa aisidai ina kake kaomonu naaji ajo aisidai, maiteng'ena dii inkera ang orng'ejep lang amu ore peepwo sukuul naa kiteng'eni kiswahili niteng'eni kingereza naa aisidai doi ina teneyiolou imbaak pookin. Nemeeta entoki namelok ashu nanare anaa inkera ormaasai naayiolo airoro enkutuk enye e kimaasai. Entoki ina sidai oleng. Naa kayieu naliki intae ajoki epwonu imbaak kumok, keeta imbaak kumok naagira apwonu naitobirita niking'arr o ntae ajo siinanu naa piilotu alo aitereu nekiaku tenebo king'arita nikiriamari. Naikilikwan naake ajoki tenaa etu i subscribe ena channel ang e YouTube Olaikooni naikilikuan ajoki subscriber. Naa nanu taadoi Stephen Ole Nkosirani, nanu ele lagira ayaki kuna baa aiteng'en nikinteng'ena. Majoito sinanu kayiolo ntokitin pookin e kimaasai amu egut kimaasai oleng, kake ore nkuti nayiolo naa kayieu najoki king'ar amu ara oshi oltung'ani oleng ojurr ojurr enkutuk e kimaasai naikilikuanishore iltasati nairorie iltung'anak naa epuoito iltasati kumok oleng neeku eya taata negolu metaa penyo neeta oltung'ani lintoki aikilikuanishore likiliki kuna baa. Neeku ina peyie ajoki aisidai oleng, aisidai tenikijo matujurru nikinining doi ajo sinanu naa, naa mairorie doi iltung'anak oyiolo imbaa metoliki doi iyiok nena naayiolo, neng'arie iyiok nena naayiolo. Amu ore peekinko neijia naa emayian iyiok Enkai oleng. Nikintarasaa sii doi iyiok enikiyiolo aitarasaki inkera ang peetum sininche aatayiolo. Neeku kitejo taa naaji eisidai teneeku kira iltung'anak ang'eni oormukuti oonkishu olasurai, nikiworr doi horrose, nikiworr ajo sinanu naa kirori maoo amu kimaasai taadii ake ina, nikiworr dii ormalambo walawuo, nikiworr doi metaa duo nelelek kiworr ajo sinanu naa morlo ong'ony aaku iltung'anak ang'eni ooyiolo imbaak, imbaak enye. Ejo irmaasai oshiake iteru irkiushin nchere ampu iima irkiek, kiguana totona. Kagira taata nanu ajoki maishoo dii olampu elo neton naa enkiguana. Ampu iima irkiek, kiguana totona. Nchere nchoo taata elo ormarenke amu ore dii olampu naa ormarenke, ilomon duake iloshi oirori enakata eton etu etoni peyie aa ore ake pee eeku etotonaki nenyae naa enkiguana. Naa ore dii opa enkiguana ormaasai nemepaashiki irmotonyi. Neeku ayieu ake nekintabaiki taata ine nikinteng'ena nikipwo dukuya kinteng'ena kake teneitu i subscribe kaaomon tenkanyit ajoki subscriber iyie tenakata oing'urita. Nadolita dii ake ajo ashe amu epwoito iltung'anak egira ai subscribe, nei like, nei share amu inakata naadii kitum atubulu. Naa matonyorr doi, matonyorrata doi, nikinyorr dii imbaak amu tenaing'urr oshi oleng te kuna mitandao naa ketii iltung'anak oirorita kulie kutukie enye ajo siinanu naa, naa kegirae dii aiteng'ena ning'uikinoi imbaak. Neeku ina taa nanu ajoki intae emataa tenebo enaa eniyiololo ajo ekira dii iyiok olosho obo nikipal eworo, nikipal engilakino, nikiaku iltung'anak ajo siinanu naa amu mee dii Enkai opa natonyorra peyie eini iyiok kira irmaasai nikidol ate kira irmaasai naa ina peyie ajoki intae ematonyorrata kira olosho lormaasai amu ore dii irkulikae tung'anak naa keeta sii dii oshi ninche irgilat naa keeta sii dii oshi ninche inkajijik kake keeta enelotu ajo siinanu naa neyiolou aajo olosho obo ninche. Neeku ina paaomon intae ajoki enkaji e yieyioo, emaiteng'enata ate, emaiteng'ena ate enkutuk ang, ematayiolo enkutuk ang, nemikintoki amen ate, emen iyiok. Amu kesipa ore embae naibala naa iyiololo pookin ashu tenaa iduaka oltung'ani naa oitaakuno, ekemen iyiok iloreren nedung'ieki iyiok ajo siinanu naa piilotu alo aitereu oshiake ira shekining kake meyieu, ore enakata kimeni, mimen iyie keon. Tonyora iyie keon, mataa nabo ajo siinanu naa piilotu alo aitereu. Nikintubulaa enkutuk ang aitarasaki inkera ang. Najoki intae kemayian intae Enkai neeku tenebo o ntae ipuoitoto dukuya doi ajo siinanu naa kigira ai subscribe nikintubul doi ena channel ang ajo siinanu naa piilotu alo aitereu e YouTube amu kumok iltung'anak ajo siinanu naa oota nkuna enye naagira aitubulaa nadol ng'ole nanu ajo sidai oleng tenikitoni airo imbaak ang. Ata imbaak kumok oleng nayaki intae nikintoki apwonu aiteng'ena enaa imbaak enkanyit naa ekintoki aimaki siininye ina nemayian intae Enkai ipuoitoto naa igirara ajo siinanu naa ai subscribe ena channel ang orkuak ajo siinanu naa piilotu alo aitereu amu enorkuak taa ena naa teniyieu naake teniyieu ni subscribe ing'oru dii olaikooni. Amu ore olaikooni naa oltung'ani oikookisho, oimaki imbaak nejo hee. ajo sinanu naa neiteng'enisho amu ore entoki nikitalaaitia naa ina. Amu ore apa, apa kibulu iyiok naa ore loo kakuyia orpayiani neikok ilayiok, neikok ilewa naa ore noo kokoo onoo yieyio neikok intoyie eisulaki ninye intasati. Naa ina pee kijoito ore naa taata mekure ninye opa kiyiolo nena noo kokoo eneshomo. Nemeekure doi ninye einining'i, nemeekure ninye eetae enkata amu etanyamalita iltung'anak. Neeku ore too wueitin naijo kunen amu ore itonita openy, ore igira ayeng'iyeng'a, ore itii engarri, ore irura itii endapash naa indim ake atabolo youtube nigira aing'urr, nigira ainining amu kiing'urr oshiake niking'urr intokiting kumok naa keya dii ninye niking'urr imbaak neme inetipat. Najoki intae Enkai, kemayian intae Enkai oleng neret intae kipuoito dukuya ajo siinanu naa piilotu aitereu. Atejo ashe oleng. Maape naa dukuya ajo siinanu naa piilotu aitereu kigira ai subscribe niki like nikipwo doi dukuya. Naa tenaa iyata dii siiyie ae duata naa ilimu ake naa tenaa iyata ajo siinanu naa ae ng'eno nekiindim ake aimaki naa ekindim ake aing'oru tende te facebook ajo siinanu naa piilotu aitereu Stephen Ole Nkosira naa kaning naa kadol nikipwo naake dukuya kigira aareto. Nikiret olosho lang, nikinyorr olosho lang, nikinyorru doi olosho lang amu meeta dii enelo oltung'ani tenimpang tiatwa olosho linyi, meeta naake enilo. Najo ashe nemayian intae Enkai peekintoki aatumo amu aitoki ake aisho, aitoki ake apik kulie videos nikipwo dukuya kiimaki, nikipwo dukuya kinteng'ena najo ashe oleng. Nemayian intae Enkai.